say no was say baba be de Akua na wo ka say ono na amana akwenya na because of the Ghana for more share and or the mom in the first place no and I na also put him right e ma mu hu say the oka no na mo dwen ye no enye sana na etio because of say the na mo hwehwe nti no eno na me de ma mo ba say no into reality no kura na nkasa no enu enie. Akua Bastronko Ebatuma GH Muslim for Mnyabana na ama Owuzua Enie na dano social media trends trending issues are air kobano and no enamidi emun churchemu ebremo ashefo any 84 now for quite some time now Ghana has a social media has been set up raw a sign and send some abeto drop efa Stacey Amoateng ni ebiomusuno Akua Amwakwa Sally I didn't be in Safeno Akua GMB womo entokana sem be form na ebeto dwa say Stacey Amoateng awoye Akua GMB na down for pound be mo sanjina as godmother edema no we see nechi akofa ni dibia na wo word dada ewo Angel Group of Companies as I said the Angel Broadcasting Network honum nenti Ghana for the dona hu ni say San Quentin Stacey Amoateng wa ni paboni ni say wo ye sa de no etia onu ankasa ne yonko ebi kra akọ empenifo be wo mubu eka say so nipa ne jai saman no ene okuku seko nipa timo sun ne nipa hu nia no wo mo ko ka say sa same de empenifo no di kapa because we ready Stacey Amoateng ede ye Akua GMB na sa ase no ebe no fatapa si yede ema anase yesa po yede tu yema efo no mo sakra emfi ayonko fa ho na we ni eche no yun se ebra Stacey Amoateng was celebrating the 15th anniversary no and a downfall and the former friend and Ghana for you and the former friend the Akua GMB oba bontin be we no happy anniversary esa congratulate no say wait me atna na warrior home for 15 good years ma Ghana for do na adwen yo mo na say no obi atime do boni say obi atime si wechi afa wo de bie no wasa ajiwe ni onyama fi nsem a na wo timi ba bontin esa na ne be celebrate e wo bra no aginani no Ghana for adwen ho sa wo man tie ase ye kosi se ade Stacey Amoateng na mu asaba bontin na wo ba bontin na na ase ene te se kanfo ene wo de ma enkofo ma boa no se ade wetimi atimi nya de bie ewo Angel Broadcasting Network na wo kasa no ni statement a wo de tu dwa no eno na ama Ghana for adwen aye te se adwen fofo kra na yentie statement a wo de tu dwa wo say new chapter of my life. In 2016 a discussion began. In 2018 the discussion came up again. I was just praying and waiting on God for an answer. During the latter part of 2019 the discussion came up again and I finally made a decision on it earlier this year. It didn't just happen. It took years for waiting on God to give the green light, and I'm humbled to join the Angel Broadcasting Network as Executive Director for Radio and Television. I thank my big brother Dr. Akua Oteng for not ever giving up on the 4 years of waiting to have me on board. Thank you, Mr. Samuel Kofi Echampo at BE Teflon, CEO of the group, for welcoming me with open arms. To my daughter I am Akua Amwakwa. Thank you for being part of this discussion since 2018 and trusting me to make a difference. I love and appreciate you. To the entire ABN family, I am humbled and privileged to work with all of you. Great leaders don't allow people to work for them. They work with people. It is my prayer we make a difference together. To all my fans across the world, thank you for your prayers and best wishes. The good Lord continue to order my steps. And until what interesting thing we are, na Stacey and Odibetu jam ewo ne Instagram page. No wonam sa akonya no so e dia da wo mo bo an betima e ma ne nya ne dibie ewo Angel Broadcasting Network. Una wo da ase no edin bakwa ebepie mu eye Akua GMB. Aye nim se fitete no wo no na wo ye director, managing director with that Angel Broadcasting Network
a first stage abeka wa bonte say enam areda yenti ne kunu akọ ne office ho akọbọ na sum apam ne fo ya te say won be so be hu nanim ebiem ena esa beto biem say eye station na sisi ade wa befa position eno nti enam to no aba bonte ebeda asenti kana fo bi say na nti si ya pam no if you ho na da fa be si nechi no wa fa edwuma na finisem na no and detain from being nice no ba bonte ebe congratulating na danfo no on the 15th anniversary na biem so na danfo na emu na sa ba bonte abe dan ase se wo man ne kwan edi kwan edi man no ekotena sa position so na epata se na Ghana for ye hu ensem no sa na enye sa na etie kra ba ku se nukware bia enim ewo ensem na yetete wa bonte se na ekoso ewo Akua GMB na brabo mu na ama ye hu se no enkofo bi na wo mu kaka nsem edigu social media etototo nsem egu social media se na be ya won begu no hu fi ele na wawe enhu fi na di esi ano de Stacey edi abe to abonten ema no kre no eda ho pefe se eye Akua GMB na mu ena so no nsa edi ne ko ni kunu Dr. Akua otin e ko recommend ne che ne se wono so betima aye adwuma ne wo fa ni enti na demu na enye se de da abonten se wesi na chi akeka nsem gu kunu te na nadam fofo amotwe mu no ma ye bi eti ano no eno ena ma te se Stacey na be fa position no enu ti se yete ne sa de aye yinto nche kra na no so na Ghana for ka say ni emu no kra still na Akua GMB ye kasa che na wonte se ma ko so na brabo no nche dan fa anya esuahu ma na brabo ye because say na fofo afobo na brabo na ever since obeji din won na etime yina ma na dem pa na go hu e wo Stacey Amoateng ho a wasa de ne rare action mu say wetimi akofa the position e de aboso go for I can sempi enu nti matunsa e de afrem ya kasa menua ba Akua sikapa si ensi konya na ensem we yendomo suko yemfa ensem no enkotu ye enu nti jebre ye twa ye ho aba ye ba ye bedi nkomo fitani asese ni din ene your friend say mechanic na prophet kumichacha ma sesa me YouTube no ba bia me hwe bia ma change afro ene maba too much GH hwe na prophet kumichacha me so me hwe Akua sikapa nana ma ahon fe bibia bako nse ami adome so me ho ye ederade ase Akua sikapa de oba Stacey Amoateng de abetu dey awo da se cheche nsem se opa trese Akua GMB na mu ene man position ewo Angel Broadcasting Network so ente di brain na Akua hold dada no no abe hold nu Akua na de man no enye se na Ghana for yesusu no sai se me odwo ho se nana ma me na makonya iso de acha too much etiefo ene eye ahwefo enyina obusa asempa na eye Akua GMB ene ma ne kwan e ma ne timi bebeye ebetimi aye no kre ebetimi aye no kre because on say Ghana for epe eye ensem bebretie obia bibia ba like ye pese like ye humu ye pese ye te de elko ye pese ye zinti ye pentem conclude enioma e de man croford do enti so wo kase eye Akua GMB e na ema ne sa kwanya no e de eba ya ebe ye no kre ebe ye so enu kan settle adwin say enu kre se Akua na man akwanya no nkwa na so no na e kan enti say ye no kre say o na de man na te say ne kwan so no Ghana for na pentem ekoko kan ye say ane wo ye say because of say nipa ne ye ne godmother e na wakwa je ye ne position enti wanya de say dem kofo kan ye di na temia na say watimi ababontia that means no kure wo enu ti na odi tuja ni say Ghana for kan wo ndi nika because ye hwe Akua GMB ever since we worry Dr. Akua otin ensensem aboboba afa no ho ne na fufemu ni na fofo nia ofa wo mu de omutimi aye ewo nechi na afiwe mu abeto dwa se woni nukunu Dr. Akua otin first assistant Ghana danfo ne former friend de beto dwa se oni nukunu omutema tetea ne sa te se ama ye pamo no crazy office wo ne officer wo ewo Angel group of companies on ya pamo no efi ho asotro de echi awagya ya ba na afedie ya better say wo bia no ye no godmother o say na tanfo no e be fa new position no e wo ho
ebiem se se wo picture one sharing and this again for dream says and ekoso na ono ohono no mo fom so ne se de ekeka ba no wo me celebrities de ekeka ba no de omo show ye no ne yeso yesi ehu gyana ne yeka no cry there wo mo ehu ye e na omo ye ye se de ne ehu ne edi hu adanse eno ampa enti de omo ne hu ye e na no wo mo eka bi de na wani hu ye wani hu se no won hye ka wape de ka ye nyina waso na te ye se akua fiatwas ne ye ni hu se ebra eye Dr. Koku Otene birthday no wan hye dan we hye no but we hye ne ba egudie a omo share the same birthday no we hye apla no e woni social media pages and no so Ghana for the can as record. Okay, enti kawa wanhye ene eye birthday a wan we hye eye nukunu eno ne ade amani hu wan san be yi ano de aka nyina no eye maso ene te enye nokre enti no Ghana for epentem ebu aten ententem so dodo se nipa no munim wan we hye no ewo baabi ama mo ehu unim ni fie se wo we hye na wan we hye no aso me celebrate some dem ye mo nyama to bedwe ma ye hye le ekoso no mo ye ma ye enye eye wo ma ware nsema akua gi efiatwas nega ede ba yanka akua GMB hu ne se wonam social media post ni oma shedan good enti enokra ma hu no se onye the type a bibia ni obeba abonten aba beye oni ni kunu no etena se omo ware ye agudie nyama ye so ne na edikan wo nkwada edikan yeah da be na hu se ye Dr. Koku Otene odi na woda Akua GMB taking a platform ever shame oh see da be na ma hu ye ase mi hu ye se be follow no nti se oposti a mi hu na no ada Dr. Koku Otene papa ye say okoye hu pictures na odwetu dwa jina ni kunkwa na mu echia ebutafo na adamfo ba eye ne de na meko ne birthday so say an Ghana for ehu ne say ne birthday ya anwehye no ne birthday how many times no ne tina ye yi one ne worry ye 17th March one ne worry ye how many times na papa na di ne birthday and how many times do take it to the page so kokwa we share no we wanya ade foforo mamu Ghana for epe because of mehu we enu nti enu anu no ma me conclude nka say ene say na eko sa su ni eba na ebra so say wo see yejai because emboa ye nche Akua GMB ni namfo femu who the likes of AJ Pounds Efia Schwarzenegger Tracy Boache Emilia Brobe ehu omu nia so ono ma nante da wo yonko femu na wo muni aso wo record no nye na chi bi ebe tete e fa na chi ni aka nsa fa no ana se ne be ko bad blood na wo ntema tete a na ye nsempi ye kai ehu se ye AJ Pound beto bonti se se Akua GMB de na obi yi ne to je ba se asem wo ebiem so ne first as nigga therefore ya no giremu the former friend na wo de no to Angel Broadcasting Network okra po man position e say ye wo mo ho ni ampo no ono to begina ho ka na ware nsemu allergy nyama se woni ebi mu twempna body krabum emedi mbobo no kra kofa nsem de bre no ye hu ni nya na wo sade ne re se adam fufrom wo des we fu position na wa bre position na wo pro bi fufro ama na ye dwuma ma wa wadanfo na ode ne be hye na yo nana ma ye hwe ye nua be ya me start no me ka say de enamfofo aye no nka by this time we sanka osua bibi edi efri mu good e we sanka we hunu enamfofo wo mo ne ye no wo mu su se wo mo ben na de esie na wo twe ne hu edi free hu but I say up till now no ohun hwe won steady hwe on dintu mu se enamfofa enye emfama no enti no like sa ayonko gro no eguso eniso na de pa na o he to na be ma na eniso aba no na na me na egi se de be to nyankopon kwa na enim because say de na fofo aye wo nyina echi na yes still wo sa edi ayonkofo echi dia that means ebia na bibi fofo na be ma na ni aba no ho so na ya hwe se wo free baby na wo de wo yonko eba no eno no na ma efa bi no eye okay efa bi no so enye okay enye okay in the sense say wa na wo free ho no me ana me pese me free ho na me de madam for ba be she ho it's not right say wo free baby emfa wo yonko me she ho no because den ya omo di kan no o magu animu aso o maka bibia etia wo pen enti wo di yonko we se ba no den na wo expect say one time meye
wan hwe kwampo na de obeba ba be ye kwa no afi emma ebia baabi a wunya bibi ana baabi a wonsa etimi ko wano no aha no obaba ba si ho kwan e de ama wo enti no saa efa baabi no se wo free baabi wo de wo yonko ekwa kwahye ho no anka boni bia enim de bai enam wo experience wo past ayidie no wo so de dwen ho na wo hunu se eni kwan se wo di se adwuma no ena de ntia me hu ne se eye okay so eye se Tracy ode no Stacey ode no kokotena ho yi girl no obi a oye matured ena like oni madwuma no eni so enti wo hu ne se ebi a ye pamome so what is first one yes so no ade ne peko odo wo peko dia wuntimi mfa nipa wo ben wo by say ye pamome every honum ena me ne ye misu ntemti ye pamome de every honum na me nim nipa so mesia metimi de na ye den aba ye pamo wo no hey sister asem we sisu bie mo ye pamo wo ye pamo ade no wo kure nso ye nyu na wo fu pe mu ko ye pamo no wetimi enya kudu asa afro bi se ye pamo nti be hye wo ma me wutimi ye sa yeah ubetimi aye say kai ko wenu ubetimi aye say na ubetimi di nipa no aba na nipa na aba ye den aba take that pussy because we nim say ebe nipa no onim de obetimi atake the manage obetimi atake that adwuma no into a different level and also obetimi am adwuma no to empon dan say be kwakofo obi a ono no wonim ayi ho hwe na ye de no beba against kapa me nya hwe se Ghana for no be ya adwen because we say ye pam obi a enye ne brand na aso ne ye ma na afie adwuma mu ye pam no like oya obi ka ho enu nti eden a nipa ne bedi ho ya say me brand so adwuma no kan ye nsi bebi a me pay ene ye pam me bibi na esi ne ye pam adwuma ne ye te answer now because o say we be worry wunti ne do buy ene ye yi we for no ebe mo wate ase say say ni ene say na mate me ho ase okay say because we be how we manage no enye okay and as say ene na wa mo asa recommend obi na wo nya no mo dia ene because we betimi recommend obi say na wo nya then it said o recommend no better than you say no sana opacho say wo ye pamo na wo recommend obi a wo kasi obi mmehye wanan a na better say wo ngako no wo ba no wo so mbo sen wo nana ma e ma ni betimi ayesa nana me say makọ adwuma bi me meti adwuma hoyi me nim hwe because o say me papa adwuma nti ena ye de matena no me nko hu school me nim hu nim bia ba ye me papa adwuma ye se mentena no matena no ena me papa hwe se de enioma ekone de yi na enioma ntoto ye enti wo so kokope wo bia wo sua ade no hu nim de wo nim hu bibi obetimi aye na me wo bia wako hu school wonim ho enioma waye adwuma ewo sa side ne pen a didn't na me ntimi recommending because of say wo me ma anya better ntimi me yonku ni ntimi nya better no we are semu na say nipa na odi ne ba better na nipa no so aware enya so ye single person okay yen hwe Stacey Amoateng na mu ebra onye adwuma ne foforo no wo de betu ja say nipa wo we enye de bia na say wonya ade ebe so nipa ni ana say wundi nipa echi na ye de ope ebi we say wunyi nipa nto enchen na ye de ope na aiming for what you want e wo ne ka say mu na me kira ase e wo me dem na wo ka asa na afa de o da betu ja say ye edwuma no krampo no enam Akua GMB na so ena onya ye nti onam so de da na ase na asem o kan so part say we yi na sinche no be fan position na adwebe pa ne enfama wonu Stacey Amoateng no amu onu amu na adwebe no be se yendwe ma no any pass o dwanjin boni bia ede ma no because yes wa ba bontin e de ababa tu eja say Akua no ne ma na kwenya no e ma ne nya that position na say before that na nsam no ebobo ba na wonya memede Akua so no odi kan ka say ane opportunity but you have to grab it na say no wo say baba be de Akua se na wo ka say ono na ama na akwenya na because of the Ghana for more hwehwe and or the mam in the first place no enti afi na also put him right e ma mu hu no say the oka no na mo dwen ye no enye sana na etio because of say the na mo hwehwe nti no eno na me de mam ba say no into reality no kura na nkasa no enu enie enti na me de to manim ti we dia adwofofo bia eni ho ebie enu so hwe afesi ade Stacey Amoateng eni Akua GMB o mayo ko fa no from what is coming out no did say that so one omo ye cool with each other
Nana ma ebetimi abase wo mu yeku ebetimi abase wo mu nyeku ebetimi abase wo mu yeku in the sense of say or the babontin say eye akua e na e ma na kwenya that means say akua so abe congratulate no e won anniversary so one good 10 deserves another good 10 wadana wa congratulate no so ababontin abeda na say and into you no na settle she and no there be like it could be so wo mu ye okay ewo ho say like na bibia any woman tem because as a me and my recommend o there then that means say we are in good terms. Are you getting it? Na just say nyina na ye okay yet ye ho ase enu nti enewe it could be so say bibi ekoso in the sense of say yenye emma eye wo mo mo abonti ehunu say ye okay but me no want tem pa de ene eja ye twene dendende na say something ya ba abonti no mo ba clear say Stacey Amoateng clear na but say betima ka say even our rejaye our grow na first stega ene nkofo bi aka to abontin say na ekoso Akua GMB na brabo mu no betima ba ne senya no kre betima ba senya no kre because our rejaye ye nsem e baye eye first stega wo keke nyina okan ye asotro ne hu kro ne bebem esoso woteye say Akua ba abontin wo de mfonya ba beto se ni kunu abona so ma na fo aho ni kunu ba abontin ebebe ka bibi fa our rejaye no obi ama abontin ama meka hwe because of nyoma kitten wo mu ehu ye na nipa no nani enye hu ana wa hu bibi ntina and that means ma me conclude na me hu ni say enti betimi aba say our rejaye bia kwampo eni ho no musa eni ho sa and na mu nkosi first stega na wo mo mto mo ka wo mo omanu ahyem efa omababwe na egunu so mo yeskafo aden na ma bede wo hu so mu nkosi na wo masi no na sense ba ya na ya inu ntimi hunu se ye wo mo from my lawyer for ne wo mo keka sansem bo nyina kokasa ya na so wo man kasa you see say Dr. Akua any Akua GMB they are the type they are not like so wo ye social media type wo mo nye wo bi a wo mo ba abonten ebebe de wo mo nyoma betu eja o mo be hata wo mo ntuma gufi e wo abonten enti se bibi ani a they settle things womotina kokom no wo maye enti fine wa ba begum anim asem wa be ka ensem a enim e wa abonten but that doesn't mean say wa ba be ka me hu finti no me so me mra me ye me hu fin there bi ponko abodama na ni wura so wo mo odam so wa abo abodama eno nche se wo wura no wo so bodam di abo na chi bi there bi case kapa de we do munsem I was therefore aha ene de enkomo no ebesi wo so adwe wo fa ensem we hu no fatudwa ewotuma GH ya comment section ma refi se video we betimi ahya ma dofo adanfo bibi obombia amo no so ehu de ekoso midin de na ama owusu ase na hu no case kapa ene ne mini no esi nkonya makramu